Ipalpalagip ti Baguio City Health Services Office kadagiti umili iti syudad ti kanayon a panagdalos da iti arubayan datap no maliklikan ti sakit a dengue. Iti datos ti opisina nakailistada iti 585 kaso ti dengue manipo January 1 aging August 15 itatawen. 16% ti nagbabaan na manipo iti 698 a kaso na ilista iti napalabas sa tawen iti kapada a period. No pay kasta, duwa nga individual ti pimusay gapo iti nasao as sakit. Nailista dagiti kaso kadagiti hotspot barangays kas iti Asin Road, Irisan, Kias, Camp 7, kenda Dumapay. Sigun kan ni City Health Services Office Dr. Celia Flor Brillantes, epektibo ti Project Denguera nga ipatpatungpal datap no mapaksyat dagiti lamok. Adadalanan dagiti otoridad ti posible apa nakaipatungpal ti Walbatcha. May nga estratehiya tapno malapdan dagiti lamok nga mangyakar iti sakit a dengue ken da duma a viral diseases.